le suafa manu malo lo tātou li o Iesu Keriso o te whātalo whātu ai Samoa i lau whaafonga ma mai mo mai. Mai lawa i maunga te tele o lawa i alo ma whanau. Te whātalo whātu fōi le kālesia i whakasā hau au Samoa mātunu i whafo. Mai lawa i taitai e o lawa i se au pito i titi. Malo le soifua, malo le langi mama. Ai o maia tātou tāpuai i le atua. Langi lava i le li lea. Au atu ina mai ia le lalolangi mo le whanau o tangata. E le vivi atu i le li e uoti. Mai lato uma o e o ifo i le mea ta lingo lingoa. A o tātou nei. Tātou te whamanu atu i le li. E a fua mai nei lava. Ai o i le whaavavau. Tātou tāro. Le atua silisili e se o lea na whaapayaina tangata i lau suafa. Mātou te wala uatu le mingao ma le whaaloalo e te tauai. Ia ele lingi mai lau wanganga pa ia i o mātou lunga. E peo na e whaia le au profeta ma le au apostolo ana mua. Ia mātou mautinua lau whaatasi mai le nei Sauniga. E ma whaia e o na mātou whaia vi inga e ta tau ma lau mamanu. E ma whai o na mātou whaitau i au a fionga mai loa lau whina ngalo o lau whetalai mai ai. E ma whai e whai o na mātou te talo ma le tonu, ma whalongo longo ma le manino. Whesosoani mai i a i mātou. E ia mātou ma whai o na Saunia mea uma, mōre vi inga o lau suafa pa ia. Whaavavau lava. Amene. Nā tātou pese atu i le atua, pese se laus ful ma le lua, se laus ful lua le pese. Oh
te tolu, kato pai tau tara kawai, mai pai kumua, pangata mai pai kumune lima. Pakoma maia, tio ko ia kātua. Ua tiri le ata mai o ngata I manuma o le vāo na whaia le atui le atua, o whai mai o ia le kupine. E moni ea, petalai mai le atua, tua te lea ai la au uma o le whato ala.
whaamau, amen. Taro whatamaiti? Ya, anu ke sefua, anu fuile, nani mama. Ya, atani fuile, tama, atani atau. Ya, talala lela au whaamatala ina atu, ya, o le talala vai. O se mea mo ia satu. Ya, ya sa umofin whaamatala, ya le pia toi whaamanatu. Sa ia ini lo matutua e to lua. Lo matua ia ua matutua lo matua. Ia ua o watu male fitu se fulu ala tau sanga pe walu se fulu foi. Ia o nei lo matua e atunu lai o. Ia e nofo atangata ia tinga matua. Ia e masani ia e nofo ana ia i lona fale. Wa masani ia whanau la tunu ia e o loina lua sutasi tau sanga tamatiti. Ia na lule fai foi lo to lua ma fai lo ainga. Ia ma foi o ie. Suele me te lua no foi. Na tele la ina tu tai to tasi ia na tina ia po na tama foi tonu ainga. O lo matua nei ia e tua o ia la fale. Neighbors ia so ala fale. Ia mantua foi la tunu no foi tangata ia lona fale ia fai le pa e va ai ia ma mea uma fa pena o le sila lo matua ia e le ia o se tangata mi o le lei o se tangata e tau safia ia o se tangata foi e fia e alu lotu ia fia voi fai taulan tu spa ia a le sila matua ia e mauala tu inga tangata foi le pe e ita ma le fia i lis tangata ma tau fai foi ia fai se mea e fa le anga i lis tangata ia tai fa pe ngami o le lo matua le nei ia la mi ola lo matua le le la na mi a ona salula na lapis se tulo ia e umalona salfa apu la tulo asu tono le pa le lo matua le so le la te so ia na umarana salu la pisi wa fatumu wa tumu ia sa wale tulo o tua oi ia asu o respecto pa so ala mi o tinane nei o le ala vai mai tau a silo matua le ia tau mo fai lo matua le tau sit file mu silo matua le leile pa ia tau sit file mu pa wala me na lo tu ia ia ala tu mai ia fa mama mai na pito ole amiola lo matua le fa le tonu le na fia ye e ai mo les na mena fia tele pe alu al taulanga fa tauala na esi ia ole ala fia foi la a umana ai ia no fa putu ale on fa tues na tu le asu o io il pasi lo matua le ai desi tu ia al meu tu wo la foi les ma na ia yo les ia vai na si foi le pe fa o feu su ai le o le matua ma na ia o les le nei le ngata la po no fua ia o le felesi ma na ia o lo le sia o tupu le si o tele ia o fua tau fu mai o pula ma na ia o lo le sia so la tu lo matua e so tu la na la o tal ma na yo le si le tu mai il fa lo matua le ia o te mi tonu alana o ma taule lo matua le lei ale a miole asu melana la pis savali vali mai lo ia sauro na tala no ia na foi mai lo matua le sa melana la pis tu ama na yesi le ole ma na yo na fua ia mero matala lo matua io ai oi o esi na o fatu esi le te sa asu mai ma se sa mai ia o la pis le la o la le esi dia ale la tango tau e fuoles ona watu le te tau sami le ia ile mana yo fuoles ia
la toro matina le tau mai le si de fuo le si man ave lo ye malolo matua le o le mela utu a mata mai lo ina ona le to fai le mi lo matua le anga le aso la na la pisi o pe wa o ina foi na ye na ye le na me ma na ye utu pu mai ia ile ono sai fo si tinale sai o pitole o le talana na mo tato a o le o onga mo tato tu sape fai mai e lisi tangata mea le anga ia te oe po lo tua oi ia po wailawa fai mai mea le anga ono sai ma fai ana e liliu ina mea le anga na maua mai se mea le lei ia pe na hui o tō ma tō wō tamaiti e ai tō tātou e se le nofa mawhasi les tamaititi e tau tātou wulele la ongo le puli ia tamaiti whapena ia ono sai ai pia tātou fiwa ita mai mawhai mai meleanga ia e ia le aso ia e toi tofo i mea la ia o mauan mele lei i le ono sai o tātou ia manatu hoi tāu wale mo tātou ai la wai whai meleanga mai ia ono sai mawhai pe iai mele lei ia pei la wale a mio Yesu a mio Yesu ti ngā lawa le tero tangata tau mawhai e whaaleanga le ngā ruenga tau mwhai whaasioti pai ala ngā ruenga le atua ia iu le manuia tātou malawa ia le uo tātou pēne iai lea ia manuia o tau whanau ia tātou e kālesia taimi nei ia la tātou pesel saunia e lea o ngā sa ia mai lunga la o ngā sa ia whai tātou pesel
Muli atu le aftai, tātou whanau, ia mō vi inga o le tua. O le a tātou whaamawalalo I lumo le tua e ala I le talo. Tātou wifo mo talo I le tua. E tele au ngā luenga, o fofongia au wawenga le tua mamanai. Tonu mamalu ala o la o fio, le tupo le au paia. Waise le matau I la o fio le liie, ma vivi atu I lau suafa. Waina o la o fio lava e paia e a totoa. Le matau te au whatasi ai ma lau e kale sia o au I lunga ma lalo nei. Vivi e mawhane ne atu I la o fio, le tama le alo, ma le ngā paia e totasi. E ao na vi ia nei mai o atu lava I le whāwawau. Le atua mamanae, lo mātou tamā lo whai le langi. Leo lo o leo noa na sila sila lo wha mai pēa I mea umana e whaia. I le alofa ma le whoa I mai o mea umai au ngai le tangata. Leo lo o ala mai ai wha manuyanga wha le nganga uma I a Yesu Keriso. Mātou te whaaftai atu ona o mea alofa ese e le ma wha amatalaina. Whaaftai ona o le mātango fie ma le saunia le lei o mea uma. O le lalolangi ma lona mātango fie o sio miai I mātou. O le ao ma le pō. O le tau o whesuisui mai, whesuisui ai mai pēa. O le lā ma le timu. O fua o mātou whātoanga ma le tele nau nau. O mea o ngā ia I mātou ma lo mātou ola. Whaaftai ona o lo wanga le lei mai I aso uma o lo mātou ola I le lalolangi nei. Lo pui pui au I mātou I o mātou vai inga uma. O le whaapopoina ma le whaafauina o lo mātou malosi. O le saunia o I mātou mo le whetena inga I le vāo le lei ma le leanga. A toa ma lo walawina o I mātou e ngā lulue mo la o fio. Whaaftai ono I lātou uma o e au maia. Wa lata mai I a te I mātou ma pele I mātou. I lātou o mātou whesotai I nono atanga pa ia leo langa wha le ainga. O mātou wō ma au mea mamae. O mātou whaife au ma o mātou whaiaonga. A toa mai lātou uma o mātou whesotai whatasi. I lau e kāle sio pa ia. Sili ai ona mātou whaaftai atu. Ona o lo awina mai o lo walo e avea ma o mātou whaola. O lona tau aveina o mātou o ngasala. O lona soifuanga I le lalolangi. O ona ti ngā malona maliu I le sātauro. O lona toe tū malana pule whaatupu atoa malana mea lofa. O le nganga pa ia. Whaaftai alo mātou walei. O lena ia tau aveina mātou o ngasala I lona lava tino I le sātauro. Nga ua tatala I le whaitutoa o le ola e whaavavau mō tangata uma. Foa I maia le ali ie. Ina ia tupu ai pēa I o mātou loto le fia whaaftai ona o au mea lofa uma. Whesoaso ani mai I lo walofa tūnoa. Ina ia mawhai no mātou au nātu I la o fio. Ngolovi inga o lo suafa. E ala lawai a Yesu Keriso lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Wa mātou tautino atu nei. Wa mātou to I lalo soo I whao so songa. Ma ua mātou pā ua tuai le angasala. Wa mātou tau mawhai e olana o I mātou e au noa ma la o fio I le lalolangi. Ma ua mātou mumusu ai a vea I mātou ma au whanau. Wa mātou sa iri lo mātou lava le lei. Ma ua tāpuni ai whaito toa o mātou loto I o mātou uso a tangata. Wa mātou loto I mea le nei lalolangi.
ai le o lau fio. Wa tumo mātou loto ma o mātou nganga I winga leanga. Wa mātou popole pia I mea le nei lalolangi. O le pepelo le oa, malatu ina nau inisi mea, maua mātou whaangalo ai la wa fio o le tamā o tangata uma. Se ia e sila sila alofa maia, wa mātou o le atu ma le whaamawalalo, ia e awe se ina mātou wangasala. Fua I mai a mātou whalele atu I la wa fio, a tuama o mātou uso, ina ia mwhai ei o na mātou whailo atu lau vi inga, e ala ia Yesu ke riso lo mātou wali whaola. Le atua tali mana oe, o lau o fio lava e malia ai o mātou tangata I mea lelei uma. Whaamanu ia mai a I mātou uma male nei o I fonga o I auluma. Whaamanu ia o mātou tamā matina mātua, o e ua pula pula langoto o lātou soifua. Whaamanu ia fo I mātou tamā matina ua le mawhaiona o mātou whaita hapo inga, ona o le malosi ua le atotoa. Whaamanuia le au whainga ruenga, whapea fo I ti a kono mahutanga tinai wharetua matausi. Whaamanuia I tu tino e se umao le nei e kālesia, ai mai se fo I le e whakasao au I Samoa, mātunu e mamao. Ia maua pea lo lātou fia e tautua ma au auna, ngāti na e lo malo I le nei lalolangi. Whaamanuia ma mātou whanau, e o whengai ma o onga, whengai fo I mata longa ma ngā ruenga, le ngata I Samoa nei a o atunu e mamao. Whesoso ani mai pia ia mātou fuanga uma ma whaata taunga uma, ne ia o mātou tau ma whai pia, whaatūlo ma lo le nei lalolangi. Whaamanuia Samoa ma na whainga ma lo, ngā lue lau wanganga ia mātou taitai, ne ia ngā rurue puno wai, a wāse manuia lau tere o le nei atunu, a mai se foi o le nofo whea alofani, ma e kāle e sia kerisiano uma. Whaamanuia le nei lalolangi vevesi, male whewata wai. Ia o mai pēa lau while mui loto ma nganga o tangata uma, ina ia mātou tausi ai pēa le vāle lei. Whaamalo lo I e ua whata o tolia I ngase ma puapua ngāo le nei ola. Mai se foi ai la tau o whengai ma whaanoa noanga, ona o malanga le maliu ma le oti. O a foi whaamai o le peti ai le nei lalolangi a mai se o si o mātou watunu o Samoa. Ia whaamanaina e lau fio ngā ruenga li mo tamatai fo mai. Ina ia maua uma e lau whanau le manuia whaale tino. O lava mātou fuafuanga whaata tia le nei tausanga a lofa mai. Whaatonu mai mua au ma muli au lau fio e manuia ai. Nei fo iaso ma le alu o le tala le lei, ia alu lava ma le mana le upo fola. Ia tele lawa ni anganga I liu mo lau mano. Taimi mātou lau ngai nau fionga pa ia, tau to rua lau au na vai ma le whaatau waa. Whaanganga na ina ia malama lau whina ngalo wheta lai mai. O nisi nau a mātou manao le ali ie, ma le tere o tatalo ua le ma whai o na whaleo. Ia whaia pēa lau whina ngalo, ai le o mātou loto. O mātou ole ma wala au, e alatu ia Yesu ke riso lo mātou li ma lo mātou whaola. O le nā o mai ia I mātou te tatano atu. Lo mātou ta mai o I le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo whina ngalo I le lalolangi e peo na whaia le langi. E fua I mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e tau mo le aso. E whaamangalo ia te mātou ia mātou ngisala. Peo I mātou fōi o na mātou whaamangalo I nātu I e o angaleanga mai a te mātou. O fōi e te taitaina I mātou I whaoso songa. I e la vea I mātou ai le leanga. Wa e o le malo mo le mana. A toa marivi inga e whaavau lava. Amen. A tātou toi pese le tua le pese se lau whaasuma fitu.
te lau whaaswhwhitu pese.
polo ngutu ma fofongo ma tau nei loto e di elo papa ma le na tongi la ina i mātou. O le la unga i le suafa mamalu o le atua tama le alo ma le nganga pa ia. Amene. Ma wale matua la unga i le tusi sa whaitawina mai le whenga inga tuai. Kena se tolu whangaina whai upo isi fulma le 5 o te toe whaitawina. O te whatupuina le whaitanga i a te ulua ma le whawhine o lau whanau fwoi ma lana whanau na te tui momoina lo ulu a oe te tui momoina lo na muriwai. Mana tu au tu o le la unga tu sai ma le whasinonga tu si whaitawaso o le atua na te whaia. O le atua na te whaia. The God who will. O mana tu o le la unga le nei aso o le atua na te whaia. Ua se whaupunga e fōringa mai e le o uma. Ua e mawhaio na tupu mai eise e whesiri whatupu manatu e whapea. O le atua na te whaia le a. Pei tai o le whaperetania o lo whapea mai God who will. O le whaupunga le na God who will e tutusa le leia ma le whaupunga masani, God willing. O se whaupunga e whaasino i se mea e mauti no e tupu. Se wanganale atua e na te tau fia. O lona winga, e mwhai fo io no tātou. Whaupua le manatua tu whapea. Ua whina ngalo i aile atua. Ia pe whapea foi, pe a whina ngalo i aile atua. Ona o ngatasi lo lea o le manatu o tū ma le tātou mta upu silisili e maasani ai whapea o le atua pule au au. The sovereignty of God. A wātou tonunga le na ke usiano o malawa. Pule au au le atua i mea uma. Le ai se mea e mawhai o na tupu i le lalolangi pe au noa ma le whatanganga le atua. Po le alawa le malosi o na tupu, o na o le malosi o tangata, o le malosi o masini, malosi anga ese le natura o mea, e mawhai lava o na taofi e le atua, pe a le fina ngalo iai e tupu. A walawa mea o te tupu, ua whaatanga e le atua. Le winga le na, o le pule ao ao o le atua. A le mea fo ia ona sila fia. E le fia a whapea a fina ngalo ia i le atua, ona whaia lea e le atua, e le ai. E ma whai ona whaatanga e le atua, a e na te le whaia. Tātou mafo whau le tala ia iopu. Na whesili lawa sa tani i le atua, pe ma whai ona ia tofo ina iopu. Whaatanga e le atua. Ai na polo ai le atua i asatani, auana i ona pule i le olo i opu. O lona winga. E le o le atua na whaatinga ina i opu. Ai na whaatanga e le atua satani ina ia whaatupu whainga tā i a iopu. O le whina ngalo o le atua. A tātou toi mai natu i le ngaso longa mai o le lotu ke usiano i le lalolangi mai le amatanga. E iai mea tau o tautinonga wha le whaatuatua. E pei o le tautinonga wha apostolo lea e masani o na tātou taulotoina. A ese mai la e tautinonga wha apostolo. E iai foi le isi tautinonga wha le whaatuatua e whaingoa ina o le Westminster Confession. Al tau te nonga le nā, o loo iai le whaupunga whaperetania whapea. From all eternity and by the completely wise and holy purpose of his own will, God has freely and unchangeably ordained whatever happens.
O lona winga. Ua sila fia le atua le unga o mea umalawa o le tutupu. Ai le mawhai na tupu se mea. Pe a le fina ngalo i aile atua e tupu. O le wha linga o lana pule au au. Se i tu mai lai le mōri maua ke nese ma le mea na tupu i ulua i tangata e peo na tātou whaitawina mai le whenga inga tuai. O le mea moni, e le whainga tā i le atua o na tā ofi le ngata. Mai le whao so i nau ewa. Ia pe tā ofi foi ewa e aua le aina le la au whasaina. Peitai, na tu uawa noa lava le atua. Ina ia whai le whiriwhilinga sa uloto al tangata. Le ala na whai le whiriwhilinga sa uloto ewa. Maanga salai. Ao le whisili whatupu manatu. O le alawa se mea ua tō sina tele ai ewa ma whaalongo i le ngata. Tā ua tele la i ro tātou wawa ai to toa i upo le whelafo i ngā ewa ma le ngata. Wawhai mai le ngata ia ewa. Ua sila fia ele atua o le aso rua te a ai e pupula ai o rua mata. O na vea ai leo o rua e peio ni atua o loo i loa le lei male leanga. Pe mai le ngata e te lua ai alola la aulea pei lo leo o rua o ni atua. Nuna winga, ua fia atua ewa. Ale mata usiri tonu a lea ale tele o loto fou ma tali tonunga fou lea ua fetuleni mai Samoa le ni VAITELE. Pai mai lātou, o tātou o tamai atua. Ia po atua e sipela e le matai tusi la i titi. A iwa ngalo i tali tonunga nei. Tasi lea mafua anga na pa uai atamu ma ewa. O le fia atua. Uilea, fai maile mo ni maua ke nese fai upo ono. O na vaai atu lea o le fafine i le la au e le lei lava pe a ai. Ma ua matango fia mai. O le la au fo i au ngā e mau ai le poto. O na tango ai le o ia i lona fua ma ai ma watu i lana tani. Ma ni fa upunga al tustala ke nese o le la au e mau ai le poto. Nono winga, o le isi foi lea mea na tō sinai ewa i le la au le nei. O na o le fia poto. Se sila la i vaivainga o le tina o le lalolangi. Ma fuai o na soli polo inga le atua. E fia atua, to e fia poto. Le la ua ai le la au ma ua tātou i loa manino ai. E poto atua i le ngata ia ewa. Fesilile atua ia atamu ma whapea. Ua e ai ea i le la au na au whai atu ai ia te oe au ai te ai. O se fesili fo ia whatupu manatu ia i tātou le au ke usiano. A wao la tātou ma tāu sili ma la tātou talitonunga e whapea o le atua sila fia me uma. A whaila sila fia i le atua me uma. E whape wheo na le i loa e le atua le aina i urua i tangata o le la au whasaina. O le mea moni lawa ia. Ua lewa o na sila fia e le atua le mea o tupu. A o lana whesili tofo lea i a atamu. Ai whai mai e ale tala i a atamu. O le whawhine na e au mai i a tea. Wana au mai i a tea u le fua o le la au. Ona au ai ai lea. E matautia le fia poto o le tangata. Whai mai i a tamu, o le whawhine na e au mai. O lona winga. Ua tu uai i le atua. Le mafua anga na raio na aina le apu. Toea a whapea mai a tamu. Ana e le au mai a le whawhine lea. Se manue lea se mea tupu. O vai inga vai o le tangata. E musu e tele tua ina i se mea se a e sa ili lava se alofanga. E whai atu le leo sitai a e tuwai i le atua.
Kuilea. Tātou te whawheteia lava le atua. O nao le atua e alofa. E alofa tu noa, e alofa muti muti vale pea. Wa e ui lava ina leo stai le rua i tangata. Ai fina ngalo ale atua. Ina ia to e whai le whale lenga. O le ngata lai le fina ngalo le atua. E whai le whale lenga ma le whaalatanga le tangata ua pa uu. A ua ia fina ngalo foi. E a fio mai lava ia e whai. O na sa oi leo na manatu au tu. O le atua na te whaia. O le mafu angale na o le wheta lai ngā le atua i le ngata. E peo na iai upo le matua. Le alo whapea mai. O te whātu puina le wheitangai ia te ulua ma le whawhine. O lau whanau foi ma lana whanau. Na te tui ma mamoina lo ulu. A o oe te tui ma mamoina lo na muri vai. O le tala le lei mua lava lea i le tusipa ia atoa. O le folanga i le atua o le tama le whawhine e sau e tui ma momo le ulo le ngata. Ai tui mo momo le ngata lo na muri vai. Le mafu angale na o le wala wina o apura amo. Tu punga mai ai le nu. Le nu o sa o le tama le whawhine e whatau nu o folanga ia. A fuala i le tala tuspa ia ma le ngaso longa o tausanga o lo atangia mai ai. Pea ma le whaafe tausanga talu o na uma o na fola mea ia. Ai tau nu uloa. E ala i le whanau mai o Iesu Keriso. O ia o le tama le whawhine, a o le atali o le atua. Lea foi la o tau nu mai ai ma le malo le atua i le lalolangi. E uia ina e lei tau nu ato atoa mai. O uma foi ona tui momo le ulo le ngata e ala i le maliu ma le toe tu manu malo Iesu Keriso. Mai le oti ma le tunga mau. Peitai, e ala lavona iai pesa tani le lalo langi. Le anga o lea e le i taunu a toa mai le malo le atua. Awa o le taimi lava e toe a fio mai ai e su ma taunu a toa mai le malo le atua le lalo langi. Le taimi le na e pu e ai ma saisai sa tani ma tongi le pu o le ngata se i tulou. Peo na mori mau i aile tusi o whaaringa. Peitai. O le taimi le nei au tātou whaatalitali e le taunu a toa mai o le malo le atua e ala le toa fio mai o Iesu Keriso. O loo i ai lava le tātou pito la au e te tau na whaatino. O le ale na pito la au. Mai la apostolo i a kopo i a tātou whaatalitali male matala. Ma tātou whaia le whina ngalo le atua. E lena o le nofo ma whātalitali. A e whai le whina ngalo le atua. A le ale whina ngalo le atua. Tātou tā lai ma whaatino le tala le lei. A le ale nā tala le lei. Ma nino le lei. I le urua e mata upo le tusia le apostolo Paulo i le ekalisia i Roma le uinga o le tala le lei. Fai maia Paulo i le mata upo mua ale fai upo i tolu e o le lima. O le tala le lei ia Iesu Keriso o le alo o lo tātou walii. O le na whanau mai le whawhine, na whanau mai le ainga o tā vita i la le tino. O le na whaasino tonuina mai o le alo o le atua. O ia ma le mana, i la le anganga e pa ia lea, i le toe tu mai na ie uoti. Ua mātou maua mai ai a te ia le alofa tūnoa, ina ia iu ina ana i le whātua tua o nuu malawa, ona o lona suafa. Tala le leile na. O le tala i le maliu, ma le toe tu manu malo mai o Iesu Keriso, le alo le atua so i fua, tongi ola ai le lalolangi. E le o se tala le leila, pea e whapea mai, ua ou whaola ina. Le o se tala le leile nā mea.
E leo se tala le lei foi lo fa pe mai ua o maua le ali. Vi ia le ali. E leo se tala le lei le mea le na. O lau lava le na ta mai tala le lei. Ai leo le tala le lei le na le atua e pe ona polo ai mai ai tātou. O le tala le lei a Iesu Keriso e o ngā totonu i le atua. Ai leo o le tangata. Mea le nā matua i lava le apostolo Paulo i le kalesia i kalatia e pe ona tātou whaintawina mai whenga inga fau. Ai sea. A ua toa tele profeta se ua tala ina tala le lei se ua whaase se ina ai le talito nunga wha keusiano i le atua soifua. Lela iai upu nei tātou whaintawina a sila i le whai upo e ono e o le valu. Whai mai i le apostolo. Ua o wofo. Ina ua whaapea o na vaveli liu e se ina o tou i le na walawina o tou le lofa tu noa o Keriso. Ai whaasanga i le tala le lei ese. E le se tala le lei foi lea. A ua iai nisi tangata. Ua whaatua tu vale ia te o tou. Ma fia whaari liu ese ina le tala le lei a Keriso. Ai peitai. E ui lava ina tala ina i mātou. Po se a ngelu mai le langi, ia te outou se tala le lei e ese i lea na tala ina atu e mātou ia te outou. Ia ana tema ia. Ele winga na mea. Whai mai Paulo, tu sa hape ta lai atu se a ngelu, se tala le lei e ese le tala le lei le nei. Ia Iesu Keriso le alo o le sua soifua na whaia le whaaratanga. Ia ana tema le na angelu po ai lava. O lona winga. Ia whaasala le na tangata. A le tua inga tala le lei tonu ale na leua fetu leni mai to tonu se tātou atu nu. Le nei vai tau. O le tala le lei e whaamalia ei loto o tangata ai le o whaamalia ina le atua. Kasi le na mea o lo tupu le kalesia kalatia o mafu ai ona tu fesili le apostolo Paulo. Wa fa tau fa upo se fulu. O lo fa pe mai le apostolo. O te fa vi e nei e ai tangata po le tua. O te saili e ina ia fa fia i tangata. Awa a fa ana o fa fia pe tangata. Po wa le fa ia au na ke wiso. Me tonu ale na leo lo ta tele le ne vai tau. Tala inga o tele o fetu leni mai. Ua la tau whaasuka i le tala le lei i a Iesu Keriso. Ua ala langa i le toa tele mwhai mai lea ua o maua le atua. Aisea. A ua o fia i le tala le lei. O le tala le lei e o ngā tonu i le tangata ai le o le atua. E fe tau i le lei le toa i ngā atua le ta lai mai e tala le lei nei ma le mea o loto i le tangata. Ai aso su ele lei i le upu tala le lei. O le upu le nei o tala le lei e sau mai le upu eleni o le Evangelion. Le upu eleni e tau o le Evangelion. Fasa moe to ina na whali wina tuspa ia ma tu iai le upu Evangelia. Evangelion, Evangelia. A le upu Evangelion e sau mai le a o le upu o le Angelos. Angelos le asa wale angedu o lo nuinga o le whiau, ma le ave whiau. A o iai mo le upu i pito i ruma o le iu le na, o lo nuinga o se mea whangata au o whaare lei. Mea le na ta o le euphemism. Mo se whatai ta inga whango fie, a e alu e vaise fo mai, whaiso tui. Ma sani ana whapea mai fo mai a te oe, ia na o sina maa ini lava. O lo tau ma whaile fo mai e whaafia oe, a ole mea moni aia, e ti ngā le tui. E ti ngā le tui, a e te manui ai, whapea nā le tala le lei. E ma ini ma ti ngā, a e tātou te manui ai whale nganga. A wai le whaingo fie le whaatino ina o le tala le lei. O le mea moni, e ti ngā ai lo loto. Mea nā, ina whero rua i suru tangata alu sui lesi lotu.
e ti ngā le loto le tala le lei. E ave sea i fo i lau ia tatau i mea te manao ai. E whaafitia ai fo i oe i au langona i mea whaafiafia. Lai whai pati e tauana e sau le lotu me whaapena. E alu lau taimi ma lau malosi e maisi o au tupe mau o loa e taunga tāle tala le lei. Mana tua le mea na whaia e tāwita, le tupu tāwita ina ua uma o na whaatupu e le atua le mala ia Israelu. Talu ele tusi ngā ingoa na ia whaia. O loo whamatale ina le tusi o Samuelu e lua ala mata upu e lua suwha. Na uma le mala o na whaatonu lea le profeta o kato tāwita ina ia whai se whata taulanga e osi e taulanga i le atua. Nā lua o tāwita i le mea soli ai saito a runa le sā i e puse ua wawa i ai mamanatu e whaia i nāra whata taulanga. Wai loa e a runa tāwita ono fesile le iai le ale mea te whina ngalo iai. Whai mai tāwita o te manao e whai le whata taulanga i le mea le e soli e au saito. O na o fofua le a runa e a tāwita le mea whai e le whata taulanga. Peitai. E le i manao tāwita e ave fua. Na manao e whaatau. Aisia. Manino le leile tala tāwita o loo whai upo e duas furwha o na taupu lea. Mai tāwita, o te le whai taulanga i lea li i loo atua i ni mea maua fua. O na whaatau lea tāwita le mea soli ai saitu. A toa ma povi se keli a rio 5 fulu whai e le whata whai taulanga e osi ai taulanga i lea tua. Pea ono whaataatia mai e tāwita le uinga o le mea. O le tāpua i le tua ma whai taulanga i le tua. E leo se mea e te sawaliwari ma e ta whao ai. E avelau taulanga i le tua i mea e alu ai lo malos. Mai tāwita o te le whai taulanga i le li i ni mea maua fua. Ai ta tau o na alu ai lo malos. Le uinga le nā o le tala. E le whai ngofie le tala le lei. O le mea fo ila na lai o na ino tangata unu ese. Ina ua tā lai atu e paulo le tala le nei. Whai mai tangata unu ese, it's foolishness. E le si tala le lei le nā mea. O ana mea, o til tangata e whamai o le tala le lei. Le winga le nā, e le whai ngofie le tala le lei. E ati ngā le tala le lei, ai fia ai le atua ma whaamali e nai le atua. Samoa ma lau whaafonga, o le atua na whaia le whaolatanga, e sao ai oe maa umai tātou i le malo e whaavavau, a olona whina ngalo le nā. Tāte tautua i a te ia, whaatulo na malo le nei lalolangi, whaatino le tala le lei. O le tala e mai mau ai lo wola. Ma nino le tala Yesu, o le wha mau lo na ola, ona o le tala le lei mau, e mau e ia. Ai le o se tala le lei e ta whao ai, ia ai wha moe le lofa tu nua o le atua. Ia manuia ono Yesu, amene. Ha mole se tātou tutu lai fatasi, ia whai mai leo le tātou tau tinonga wha apostolo. Wa o whātua tua i le tua i le maa, o le ona le maa osu manawa, o le na whaia le langi i mana la langi. O whātua tua tua i a Yesu Kristo o na ado e tua tasi o le tātou wani. O le na whātua i le maa paia, na whana mai a Maria le saupo. O le
alala mai lalo. Tātou toi pese le tua e le pi inga i lima. Lima le pese.
Sauniga o le talisuanga pa ia le lii. Le au soe tātou poto mai e whalongo e Awhionga pa ia le atua ma awai le maftanga o le tino ma le toto o le tātou lii. Me lea, mo mo lawon tātou su e ifo ia tātou lava masa ili le alofa tūnoa o le atua. I le mawhai e tātou whaalatalata atu ia te ia le salamo ma le whātua atua. E la lea la tātou whātua ese ai ma le whaamawalalo i le atua sisiri ese e ala i le tātou talo. Tātou talo. Na e whaia i mātou i lau whātusa ia fōringa ia te oe au mau ese i mātou ia mātou wāmio. Mātou sori au tū la whono, mātou le sawa vali au wala, e moni wanga sala i mātou malawa, lo mātou tamalo whae, ia e whaamangalo mai a i mātou. Mātou whātou ese maule atu ala suafo Iesu ke viso lo mātou li, ma lo mātou whaare to tasi. Amen. O so pele no le li, whaafunga mai ai upo whātonunga o tasuanga no tātou wali o Iesu ke viso, pe ona maua mai ai le apostolo Paulo. O au, na o mau mai le li le mea na utuina atu ai fo i a te utou. Le alawa po na whalatai naila li o Iesu, na ia tango ai le areto o ia whaaftai o na tofi ai lea ma whai atu. Na utino le nei mo utou, o tau whaia nei mea ma whamantunga i a te au. O ia whapea fo i le ipu ina o umana ai o whapea atu. Le ipu le nei o le whea inga fo lea i lo toto, e o tau whaia nei mea ma whamantunga i a te au, i aso umatou te whiinu ai. Wa aso umatou te ai nei areto, ma whiinu le nei ipu, tau te whailoa ai le maliu o le li, se ia fio mai o ia. O le a tātou, mo mua na talo whaaftai. Le atua lo whae, na ravaro mātou leanga. Ki ngā lavaro mātou se, ma o mātou furitua i la o fio. Ai te le ma whaiona e tū la fua i mātou pa ua atu i le loloto le angasana. Pele nā fio mai ai lo walu pele o Iesu ke riso, whaile tō ngiola mo i mātou. Whaaftai, mo le nei whaoratanga. Whaaftai mo le areto, ma le waina, wa mātou sauni e talia, ia mātou a ai ma o mātou manatua lava, lau whaoratanga Iesu. Amen. Le lava pōna whalatainai le tātou wali Iesu, na ia tango e la areto, o ia whaaftai e pe ono tātou whaaftai e nei, o na tofitofia i lea mawhai atu, i nā tango ia, i nā ai, lo tino le nei o tofitofi masui o tau, i o tau whaia le nei mea mawhamantunga i a te au. Ma o la whapena foi ono tātou whaia, te tula i mai lau tau tūwha monmone, mule atu tino le ni mo wia ngā ruenga. A maua le a reto whaamon mole se i o tātou talia whatas.
Nā tanguia I nā ai, tino le nei o ke riso o tofi mo tātou whaia le nei mea mwhamantunga I a te ia, tā ma mawhaloa I ai. Mi whapea fwoi le ipu, ina ua umaona ai, wa ia whapea atu. Le ipu le nei o whianga inga fwolea I lo toto, I o tō whaia nei mea mwhamantunga I a te au, I a so umatou te whainu ai, o le whapea nā fwoi ono tātou whaia, le mai tātou tautu. Dia mengulia tutu dari menuya ngalwenga. A maua le waina ona talia lolea malenga nga whaafitai. E pule nei o whenga inga whaulea I le toto Yesu whaamalingi ina mor whaamangalo ina o a tātou wangasala I a tātou whaiale nei mea ma whaamantunga I a te ia tāu mawhalo I ai.
Na tātou whaau le tāno. Soani mai pia la o fio le tua. Nena ingalo ia mai mātou nei mea tāua. Ia mātou tau aveina pia i o mātou loto. Mātou tupua e ilawa i whātua tua. Ia fua mai ngā luenga le lei. Mō lai le vi inga o lo suafa. Ala atu e Jesu la mātou tāno. Amen. Tātou te pese le tua, le pese fitus fulu pese. Tātou whai ui le tāro. Ua mātou auina la mātou taulanga, la mātou taulanga whaaftai le rie, tali atuai lau alofa, ma lau anga le lei. Mātou te tatonu e le tei ono whātu saina le taulanga na Sauniga e lau alopele o Yesu Keriso. Iau a mātou wofo atu nei tupe, pātasi mā mātou lafolafonga umale nei aso, ia alofa talia mai, whaapaia ma whaamanuia, whaatasi mo mātou tangata whaatawaa, whaangaina so se tua lau ngā ruenga. Manuia malfile mua la o fio le tua lo mātou tamā, e lofa sisi Yesu Keriso lo mātou alii,
ma le whaola e tō tasi. O le mawhitanga le motia ma la au fio nganga pa ia. Tū mau mai e o mātou lunga o lau whanau le lalolangi atoa, nei mātou umai o i le whaavavau lava